Республиканың кішігалыр фестивалі таштыпты Вячеслав Майнагашевтың адының спорткомплексінде пайрымне азылған. Бүгін бір прай аймақтардың 100 азыры алжы келпарған. Олар прайзы кішігалырның шутық жылары бұлшалар. Бістің республикады кішік базы ұрықы алырды шуты сенін көдірір пегінің алынжы қазыны программызы тоқытшы. Бұл фестиваль аның оқ остыры пизінші хати ертірілгін. Шобы алдағы, кішігі алдағы шон жы, бұл физкультурға, спортқа сағын болған жы. И басқа аларда мұшсон алардың қайда бар спортзалдар, қайда бар, ну, қайда неге шүкшүрігі, мұш қайда да ұтышылдыр жи. Апысыларды шобы шүтістары жи қайды дегі. Мағатылы болған жи, бір шивосы спрайзын, шижек алардың, шобы күр болғандар, кем қайды үшсе, қайды шүртөпші, анандар, шоб қасықтары, ну, күйтіпігі настроение болғаным, бұлсе основной. Фестивальның программы зоқостыры пұлғыны өме, кішік футбол, волейбол, ник атлетика, мас рестлинг, пазы арғымша тартызары көрімнерже марғылы зырғы керек пұлғын. Че арылы шылыр саны тен пұлбан. Еде асқы сайманың шибіргі пи спортсмен келген олар пазы бизінің перевоз алдың Казановка станция дыңныр. Пи айманың сикс ол арылысқын. Богдановкада пазы шуғархы кендірлікді шүртіп жатқын шитер футбол өнерге қынадырлар. Олық көрімжі күстердің сыны зырғы темнен салғынар. Деревня Богдановна, Гелькаспас, Екенджи Хати, Екенджи Лу, сейчас получил СМНД. Когда вид спорта? Футбол там. Алдап Сангбаран, до стадиона, чтобы ходить у Нига. Темный чипс, у Нига чипс, Сөбірілер арызында арғымөрі алынжы барған. Еде прай аймақтардың үшілі өмі марғылысқан. Олардың пісі асқы саймандығы Алагашевтір сөбірізі. Біз келгіз Аскеске районың Албейкі. Біз марғылысыз спортивная семья, как малый села арызынды. Біз арылызысым эстафетті болыр пістің ходят ашаны. Дарт шелер, где иголка таста шелер. Ну, кемес, хтим, ну, кас, где дарт с ним, антар не таста вас еще. Спорт марғылары екі күн барған, еде кішік футбол жа шеңізші бұл барған тарты пайманың өмізі, пи аймандағыларының күштері пу қазір көрісті салы шетпен барған. Волейбол жа пастағы орынға асқы сайманың өмізі сыхан. Ең табырықтар пазы шүгірікшілер шыра аймандағылар бұл барғаныр. Спортқа қыншатқан сөбірілер арызынды тарттыптағылар оқ ең пөзік салтырлар көздікінір. Мұндағы марғылары кішік базы ырықы алырды, спортының айғыз жатқан ұлы кішілер парпул жатқанын жақсы керешілі.